Evet, Eskişehir şömineyi sunar. Eskişehir şöminede bulunan özel şömine odunumuz. Kendisi sıkıştırılmış pres odun. Diğer adıyla da pirket odun diye geçiyor. İçinde 4 tane ağacın talaşından mevcut. Bunlar özel fırınlarda kurutularak da yapılan, 80 tonluk preslerde basılan şömine odunumuz. Gördüğünüz şekil gibi. Daha önceden bizim yaktığımız odunlarımızdan, bundan yaktığımız, bu şömine odunundan yaktığımız közü görüyorsunuz şu an. Bu köz yaklaşık 3 saat önce yakıldı ve şu an köz halinde. Şimdi yeniden böyle köz haline gelen şöminemize o sıcak, burada dururken bile zorlukla duruyorum. Çünkü bayağı gerçekten de çok sıcaklık var şu an. Bunları böyle koyduğumuz zaman bunlar kendi kendine yanmaya başlayacak. Evet, şimdi dik bir şekilde ister yatık ister dik olaraktan koyabiliyoruz. Bunun verimi gayet güzel. Meşe oduna göre 4 kat daha yüksek bir verimine mevcut. Aynı zamanda da nem oranı 0 denilecek kadar az. %0.5 nem mevcuttur. Siz ne kadar da kuru deseniz de meşe odunumuzda en azından %30, %40 nem mevcuttur. 2 sene, diğer müşterim söylüyor ki 2 seneden beri kullanıyorum, ben kuru diyorlar. Şimdi bunu biraz sonra, bu alev aldıktan sonra göreceksiniz. Şu an saatimiz 5. Yakı saatimiz. İlerleyen şeylerde saati tek tek söyleyeceğim. Ne kadar saat, ne kadar zamanda yandığını size canlı bir şekilde göstermiş olacağım. Şimdiden tutuşmaya başladı. Sert, sıkı 80 tonluk dediğim gibi preslerde olunca hemencik alev olması tabii ki mümkün değil. Bu olmaması da bir yandan da avantaj. Ne olacak? Sıkı olduğu için yavaş ve daha güzel verimli yanacak. Şimdi izleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şöminemiz nasıl hemencik alev almaya başladı. Bu görüntüyü siz meşede alamazsınız. Ne kadar da meşem kuru deseniz de bu görüntüyü alacağınızı zannetmiyorum. Alevin yakınlaşına bakar mısınız? Nasıl bir alev var? Size bahsetmiş olduğum gibi alevin yanışını görüyor musunuz? Ne kadar da güzel bir zevk verici bir alev görüntüsü var. Bunun bu alevi, odunun alevi yaklaşık 3 saat rahat bir şekilde bu alev sürüyor. Alev sürür. Sürdükten sonra kızıl bir kor ateşe alacak kendisi. O ateşin üzerine biraz önceki yaptığımız gibi, videoda başlangıcında yaptığımız gibi yeniden bu odunlara koyduğunuz zaman direktmen alev bu şekilde hemencik alev alıyor. Tutuşturması kolay, verimi yüksek, her şekilde avantajlı. Evet, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an odunlarımızı yatırdık. Yatık bir şekilde de yanışını görüyorsunuz. Bu odunları nasıl yaparsınız yapın. Bakın gördüğünüz gibi dilim bükülüyor. Sizin her yerde her şekilde bunun içine yanıyor. Bunun közü tamamen un gibi çıkıyor. Şu kenarda da gördüğünüz gibi tamamen un. Bu odunu normalde şeyciler de kullanıyor. Nargileciler. Bunun tabii ki daha küçüğünü. Gördüğünüz gibi. Bunun ortası delik olduğu için nargilenin üzerine de kullanılıyor. Bunun mangalda çok güzel verim alıyorsunuz. Hiçbir şekilde ateş sıcaklığınız düşmüyor ve üzerine pişirdiğiniz ürünleriniz de çok rahat şekilde pişiyor.
Bu közde, bu odunlarda bunların üzerine kullanılan raflarımız mevcut. Bu raflara kestane tavamızı koyuyoruz. Üzerinde çok güzel kestane yapılıyor. Bunun tabii ki böyle alevli hali değil, tamamen köz haline geçtiği zaman çok güzel şekilde kullanabiliyorsunuz.